kamu menjadi rewind time, kakak. Iya. Gimana kalau misalnya kita langsung sikat aja nih orang, Ini sikat aja dari belakang. Mumpung dia nggak di belakang. Adik. Tapi kita minum ini dulu. Kita dapat resisten 3 setelah meminum bir ini. Ayo, jurus mabok. Bentar, adik. Lu Bentar, kira masih gua minum takut? kocak. Ah, Bunuh. bunuhin dia. Lu gak bisa ngalahin gua. Sok keras lu. Cuman muka doang yang serem. Iya, muka doang serem. Ngapain? Nggak bisa apa-apa lu. Ngapain lu? Kita pojokan, adik. Gak mati-mati, kakak. Iya, kamu mati. Pojokan terus. Kakak, mabukku udah habis, kakak. Lari, adik, lari. Sembunyi. Sembunyi. Aku juga sembunyi.